MSM pe rod lapo Akil Bissessar depi 2016. Mo bann koleg, ansien koleg biro politik pou dir ou ki kalite plan zot pa'nn fer, ki kalite konplo zot pa'nn fer kont sa zenes, sa avoka ki apel Akil Bissessar. Kone, mwa, si mo ena pou swazir ant kamarad oubien ant laverite e lazistis, mo pou dan kan laverite e lazistis. E mwa, mo konfrer Rama, Cliff e Vimal, nou pou fer tou pou ki lazistis trionfe. Ankor enn zourne tris pou lademokrasi, ankor enn zourne tris pou laliberte, ankor enn lot zourne ki demontre ki nou pe al de plizanpli ver ladiktatir e ver enn form de represion pli pouse, setadir ki ena bann instans pre a tou fer. Donk, nou pou limit nou a sa introdiksion la, e pou nou dir zot ki isi la, mwa e kamarad Sanjeev, nou paret pou kamarad Akil Bissessar, avoka. E zot inn trouve, zot temwin, ki nou'nn rant dan kazern santral a midi 22, nou'nn mont lemars de biro striking team. Midi 22, nou'nn atann, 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 ziska zot trouv nou dernie ler. Plis ki 6 er tan preske, nou'nn atann, nou'nn demande pou zwenn nou klian. E se mintnan ki ena kelke minit ki nou'nn zwenn nou klian, e la osi swit a nou insistans. Donk, nou ena kiksoz pou fer dan kes la, boukou de soz pou fer, me enn sel, avan mo pas Sanjeev, nou pou revinn lor la demin, nou pou rezwenn apre lakour demin, e nou pou ena informasion pou donn zot.